Watch this. The forehand loop advice your coach gave you is actually a visual illusion stolen from watching Ma Long in slow motion. Today's lesson is about the forehand loop, and specifically, how it's really just an extension of the framework you already have. I think the biggest trap players fall into when learning the loop is this. The moment someone mentions forehand topspin, coaches start telling you to shift your weight dramatically from right to left, pull your hand way back on the backswing, open up big, and even drop your hand low. 从右到左，然后要这个把手拉大啊，要把手引拍引开，然后甚至有的时候拉球呢，我手就要沉低一点，我要把手 They 往 say 下 you 拉，need to 因为我 drop 需 the 要摩 hand down 擦。because you need 然后其实 friction. 我觉得 And 这 honestly, 个 I 就 think 是 this is 恰恰 exactly 真 where the 正的 real gap 专 between 业与业 professional 余 and 之间 amateur 的一个区 understanding 别， shows up. 包括 When you 我们 watch 所看 world-class 到的这 players 种 Ma 国教 Long, 练拉 Fan 球，或者 Zhendong, 说世界 Zhang 级 Jike, 超一流水 it 平 seems 的 like what those 文化 coaches 专 say 业种 makes 方力和 sense 这种，我 because 们 the 也会 loop 觉得 does 说，need 哎，说的 space. 好像都有 But 道 what's 理啊， actually 因为拉 happening 球 is a 确实需 visual 要空 illusion. 间去 You running。look at them and 那 think 么 their 往 hand 往有人 goes 会产 all the 生一 way 种 behind the 视觉 hip, 错觉，说你 that 们 they're 会觉得，sitting 哎，我 deep 们 into 手 their 拉到，stance. 基本上到屁股 So 后面， after 然 hearing 后 that 整个 advice, 重心 you 做得很 squat 低， low, 那么基本 sit 上 your 你们 weight 形成的一 down, and 个 pull your hand 你 way 们会 back. 听完这种课以后，重心蹲低啊，然后人其实就往下坐了，然后拉球手拉后，Then 然 you add 后 a 或者 big 说 waist turn on 右 top 摆 of 腰又 that. 拉手，Drop the hand 又 even 或者 lower, 说手往下 especially when 沉，trying to 尤其 learn the 是有 spin 有 loop 的朋友 against 学下旋 backspin. 球的时候 But 啊，all of this 其实 comes 这 from a 些呢 visual 都 illusion. 是一个 The 视觉 reason 上的错 professional 觉啊。 players look 那 like 么 they 其 have 实 such a 为什 huge 么你们 backswing 经常 is 能够 actually 看 because of 到 the framework 感觉 they've built 是他 up. 们的手会 It's a 引得很 natural 大，有的时候 extension of 哎，that same 那 framework. 个专业运动员拉球也是同样的，也拉手啊，也是拉到屁股后面。其实这个更多的是一个同框架的延续，是对的。那么第 The 二个呢，second 是 thing 一 is 个 that 视觉上 visual 的错 illusion 觉。I 你 mentioned. 们会经 You 常 watch 觉得 professional 像国内的运 players 动 and 员，他 think 们 they're 都是 pulling 拉 their 手拉得 arm 很 way 低， back, but they're 其实 not. 不是的啊，They're 他 working 是 through the 通过 same 同样的 framework. 框架。The loop 其 is 实 not 拉 as 球并没 complicated 有 as 大家 people 想象 make 中 it. 那么复杂 It's 啊。 built on 拉 top of 球 the 只要在 forehand 对攻的 drive. 前提下，当 That's 然这是对 stage 攻， one, the 对吧？ drive. 那么咱们第 Stage 二个阶 two 段 is 是 the 第一 quick 个阶段是 drive, 对攻， which 对吧？ shares the 第二 same 个阶段延续下 foundation. 来是快带，快带其实就是一样的吧，对攻的一个前提跟框架。对，为什么孙轩一直要 The 侧重 loop's 对攻 framework 这个本 originates 质 from 呢？ the 其实 forehand 拉 drive 球 as 它 its 更加 starting 多的 point 一 and 个框架 foundation. 就是源 In the 于一个 second 对 stage, 攻对 the 攻的 quick 框架 drive, you 为一 simply 个 add 起 more 点，为一个基 forearm 础。 and more 只不过我 friction. 快带的时候， Now let 第 me 二个 give 阶 you a 段我 clear 多加了 demonstration of the 前臂， third 对吧？多加 stage. 了前臂跟摩 Watch 擦。 my hand. 那么其实到了第 Same 三个 position 阶 as the 段，孙 drive 轩可以 right 给你们 here. 做一个比 For the 较 quick drive, you 比 can 较 think of 直 it as 观 adding 直 a 接 little 的一 more 个演 waist 示，你 and 们可 hip 以看一下。 rotation, but my 你看我的 stance 手一 hasn't 样的对攻 changed. 放这 It's 个 the 位置， same as the 对 drive. 吧？那么快带， So we break it into 其 three 实你可以理 stages: 解为，我 drive, 也不 quick 用前臂， drive, 你也 and 可以 then the 理解为 loop. 我把 Getting to the 腰跟 loop 胯 is 摆 actually 多了一点 simple. 点，但我站位并没有改变，都是跟对攻一样的啊啊！咱们就分三个阶段：对攻、快带。那么其实再到拉呢，很简单，你们只需 You 要 just 退 need to 后 step 半步， back half a step and 把 widen 整 your 个重 stance. 心呢 For the drive, 就 your feet are 你看 shoulder 对 width 攻是 apart. 这样吧， For the loop, 与肩 open 同 your 宽。 legs a 咱 bit 们到 wider 拉的 than 时候，只 shoulder 需要 width. 把这个 This 腿 gives you a more 张 grounded 开 base. 比肩 The 宽 framework stays the 啊，腿 same, I 张开 only 比肩 need a 宽，这样 slight 呢我会更 adjustment in 加有根。 proportions. 那么 My 框 legs 架 do a 其实是 little 同 more 样的， work 我只 than 需要做 before. 出 There's no 一个比例上 fundamental 的微微 change in 调整， anything 也就是 else. 说我的 I'm 腿 just 用的比以 scaling 前 up the 多一点 ratios. 啊， Now 所以说这个 watch, 并 my 没有 hand 其 doesn't 他 move. 本质上的 Say 改 my 变 left 啊，只是 fist 说 here 把我这 represents the 个比 contact 例 point. 调大了。然后呢，你看大家看我手并不动啊，你看比如说这个是击球点，左手这个拳头是击球点，对吧？那么如果说光拉手，看大概是 That's 这个 about 距 this 离， far, 对吧？ right? 1 米 Over a 多吧， meter. 1米。 But now 那 watch 么其实我 closely, 手 this 不 is 动， the 你们可以 key. 看一下， My 接 hand 下来非 stays 常关键， completely still. 手完全不 Just 动啊， through 我 rotating 把 my 了啊， waist, I 看 can create the same distance. 看来 And 我 this is 通过一 actually 个 the 转 correct 腰， way to loop. 同样能拉 Why? 开这么大的距 First, 离。 every 那么 single 其实这 ball 个才是 needs 正确的拉 quality, 球，为什 and 么 the 呢？ power 咱们 from 拉 your 球 waist 讲究的是 rotation is 第一个 always 单板质 greater 量 than 不 from 要 your 有， arm 其实我 alone. 转腰的力量肯定是比我摆手的力量要大。第二个呢，身 Your 体大家要 body's 记住， stability 身 will 体的稳 always 定 be 性永 greater 远 than your 会高于 arm's 你手臂 stability. 的稳
because your body is driven by your legs and waist. If you just swing your arm, you might manage 3 to 500 loops, but you won't last the whole session. When I use my body to initiate the backswing, it keeps the entire stroke framework from breaking down.
啊，它会更加有效的帮助你稳定整个框架、整个动作。第一个， Second, it's 第 about 二个呢，它更 transferring 多的是 power and 这 then 种力 adding 量传递以 control. 后加上控 Once your 制。 basic 那么 drive 其 is 实在 solid, 这 you can 个 gradually move 对 into 攻练得 looping 很 and 扎 it'll 实的 feel 前 effortless. 提下，我 Let me 们才可以 simplify 慢 the 慢 loop for you. 放到拉 Don't 球 move 你 your 会发现 arm, 轻松。那么 especially 你 if 就 you're 直 just 接按照 learning 孙 to 教练所 loop or 讲的， you've developed 我 bad 把这个 habits. 拉 How do 球 you 简 know? 化一点，咱 Your 们先 loops 不 are 要动手。 inconsistent 尤 or 其 your 是初 training 学拉 partner 球的朋 can't 友，或 rally 者 with 说 you. 你曾经有 Try 一个 this 不好的习 beginner 惯， method. 怎么 Take 判 your 断你 arm 拉球拉不 completely 进 out 去， of it. 或者说 Place 你 the 拉过 racket 去 in 的 front 位 of 置 your 对手很 body. 难防啊，练不起 All 来， you 这个都 do 是有 is 问题 drive 的。所 forward, 以你可 just 以 like a 朝着 basic 孙教练 drive. 这个拉 One 球初 ball 学 at a 的办法。 time. 首先，咱们把手完全去掉，你就放到身体前面，你只需要做的是什么？刚刚说的，孙教练说的啊，对攻前提下，对吧？来一个球就行。对，你看，来再来一个。对，你看，我只需要在对攻的前提下，你看，大概 Step 退 back 后 about 半 half 步， a 然 step and 后 widen your 两 stance 个 a 腿 little. 张 That 开 helps 一 you 点 load 点， power. 两腿张开 Now 一点， watch 更 this 加好的 motion. 蓄力。 I just rotate 然 my 后 waist 我先 over. 做一个动作 You 给 can 你 see 看 my 啊，我 arm 只需 hasn't 要 moved 把 at 腰 all. 摆过 Measure 来。 the distance 哎， yourself. 大家可 Say 以 my 看到我 contact 手是没 point 有 is 动的， here 我扶 and I 好啊， rotate to here. 手是没有动。 That distance 哎， is 你们可以自己 absolutely 量一下 enough 距 to 离，比如我 generate 知识点 power. 就在这儿， Looping is 我这 different 里 from a 转 basic 到这里， drive 是不是？ because you 这个 need to 距离啊，我 actively 跟你说， load 完 and 全是 release. 足够你 So 发力的。 drop the old 因为 habit 拉 right 球嘛， now. 跟对攻 No 不一 more 样，它是需要 squatting 主动 down and 发力 pulling 蓄 your 力。 arm back like 所以说， this. 大家一定要去掉 Look 一个 how 最重要的习惯， unstable 就是 that 不 is, 再是 and the 所谓的 quality 分 is 重心 mediocre. 拉 Let 手， me 看 show 看 you the proper 分重 way. 心拉手，其实这样看很不稳定，而且质量也就这样，对吧？我给你们看一下正规的， Now, 一样的。 looping 那么拉 follows 球 the 跟 same 对攻一样， principle 可 as 能 the 对攻 basic 没有那 drive, 么 except 明 the 显的发 power 力传递。 transfer is 那 more 么这个时 pronounced. 候，给 Now 大家 let me 讲一下 explain something that breaks from the 非常 traditional 打不出来这 idea of 种 weight transfer. 重心 You've 交 heard it 换。 a 这个时候 thousand 啊，有很 times, 多 right 球友 foot, 听到的 left 重心交 foot, 换都是 right, left. 右 But what 左 actually 右 happens, 左。 especially 其 with 实你们会发 beginners, 现， is 包 that 括 simply 初 shifting 学， right to left 尤 produces 其 a 为明 flat, 显的这种 scattered 初学经 force. 常发现的 The 这 power 种状 goes 况，就是说 everywhere. 我 There's 光 no 从右 sense 到 of 左，因为 transfer 无 through the 限有什 body. 么 It doesn't have that 相近的 connected, 一致 channeled 发力。看看 feeling. 这个力量，来你发一个，看这个力量，它很散，是吧？很散，它并没有一个传递的感觉，它没有这种感觉，看它没有，哎，这种是一个。 This 对， transfer 这个是什么？ sequence is 我告诉你们， extremely 孙教练啊， detailed. It 这个就 applied during 是 the basic 我 drive 发力啊， too, 大 but 家 here 记 with 住 the loop it 这个 becomes 传 much 递 more 环节 visible and 非 direct. 常的细节。 Watch, 之 the 前对 power 攻其实也 travels 是 in 这 an 样， X 但是 shape. It 接下来 starts at 这 the 里会 toes 更 of the 加的 right 直观， foot. 更加的直 From the 接啊。 toes, 你看 through 啊， the ankle 它 up to 整 the 个力 knee, 量的 into 传 the 递，它有点 thigh, 像 and 一 into 个 the right hip. S 型啊， Now, most 从脚 players at 尖 this 是吧？ point jump straight over to the 其实脚 left 尖 leg. 我指的地方就 That's 是发力 actually 蓄力的地方 incomplete. 啊，脚尖、脚腕到膝盖到大腿，到右胯，对吧？这个时候，很多时候呢，很多球友呢，你们就会直接转到左腿。其实这个是太过于 Some 片面的一种 coaches 说 only 法啊， teach you 包 to 括有 rotate 些 left and 不 right, 会打 but the 球的 real 教练， force 他并 transfer 教 is 不出 more 来是什么， detailed. 他就只懂得 Remember, 教你 power 左 starts 右 from the 转 lower 换。 right, 其实 moves up to 左 the 右 mid 转换 right. 更 At 加 that 详 point, 细 the 的一种 force 传 has 递，大家 reached 一定 your 要记 waist, 住， and your 它是 legs 从 are 右 relaxed. 右下方 Then the 传递 waist 到 transfers 右 that 中间，对 energy 吧？ to your left 那么这个 chest 时 and 候 left 力 shoulder. 量已经甩 Notice 到 how the 腰部 force 了，腿 crosses 是放松的状态， diagonally 对吧？ from the right 腰 side 这 up 个 to 时 the 候如何 left. 传递？ It's 我 not 们可 just 以把 shifting 腰 to 的 your 力量 left 传 foot, 递到 it's an 左 upward 胸 cross 左 body 肩， transfer. 左胸左肩以后呢，你可以发现啊，我用左边的力量，这个时候右边窜到左边是必然的啊，但是不是左脚，不是这样，是右边窜到左上，这样一个状态，这样去， Now 然 all 后 the 这个时候力 power 量 is 都 on the 在 left 左边 side. 了，我 From 再 there, 靠 my left 肩膀 shoulder 左边 pulls 肩膀 my 的力量， entire right 把我 side, 整个 all 右 that stored 半边的 energy, and 这种力 delivers it 量， to the final 左边的力量 contact point. 把我整个右半 That's 边 the 没 true 有用 transfer, 上力的 lower right to 传递 upper 再拽 left. 到最后的 Slowly 球 feel 的 it, this sensation, 这 this 个发 flow. 力点上， Then 你会发 snap 现 it 这 together. 个时候 So 就真 stop 正的 looping 一 with a 个 stiff left right 传 weight 递 shift. 啊，右下 Remember, 到左上 lower 会慢 right 一 to 点， upper left.
The upper left then pulls the entire right side through to release. Then the left side pulls the body back to reset. It's a rhythm. It's a continuous flowing rhythm. 对，你看，所以说咱们不要再一味的拉球啊，是不是这样左右交换非常僵硬？一定记住是从右下到左上，左上再拽着整个右半边，啊，右半边发完力又到左边了，那么左边的力量再拽着身体还原，它是一个律动的。它是一个律动的状态。 Then it's the same framework. Let me show you 3 balls, a forehand drive, a quick drive, and a loop. Watch. The drive is small, the quick drive is medium, and the loop is just a bigger version. Back to the drive. Now the quick drive, I step back half a step. Notice my arm barely moves. It's entirely a question of proportions. Now the loop. 是不是？而且我可以，你们可以看到我基本上手上不动的，完全只是比例问题，对吧？
拉球，非 Very 常稳 stable. 定。哈，手 Hand 动 doesn't move on the quick 带 drive, 手 hand 动 doesn't move, just rotate the waist. So the difference between these three actions within the same 这 framework 三 is 个 only 动 the 作 ratio of 框架 force. 区别在 First 哪？ gear is 只 small, 是区别 second 我 gear is 发力的 medium, 比例， third 第一 gear 个 is 是小， large. 快 That's 是 at 中， three levels 啊 of 拉球 effort. 是大。 Now 快的 when 就是 looping, 分 a lot 为 of 这三 players 个档 ask 你 me, 去发力就 Coach, 行。 exactly how 对， far 所以 should I 说咱们 rotate? 在拉 Here's 球 a 的过 key 程中 point. 也有这 You 个时候 only 有很 need to 多朋友就 rotate until your left 有一 hand. Think of your 个 left hand as a target. 不明白的点就是，哎， Place your 教 right 练，我 hand 这个 here, 拉球具 left 体要 hand 转 at 到 the 哪个 apex 位 of a 置呢？ triangle. 这个时候就 Now 可以干 rotate 破 your 点了。咱 waist. 们拉球只需要转到什么？咱们左手位你就当成是一个球，我们把自己的左手正对着球台，对吧？我们把右手放在这里，左手同样的放在三角形的这个点，啊，放在三角形的顶点。那么这个时候转腰啊，哎，转到 Use 什 your 么呢？ peripheral 我用余 vision. 光瞄 When 准 the 它这个球 incoming 来， ball 来一个动 lines 作 up with 啊 your left shoulder, 大概这 that's 个 your 球 moment. 来跟我左肩 Aim 对 with 着 your 一条 left 线的时 shoulder, 候， not by 这个 pulling 顺 your 便 arm 提到 back. 的，用 We 左 use 肩 weight 瞄准。 transfer to 哎， create 你看我 distance, 并没有 not 说 the 拉手 arm. 啊，你看拉手就 That's 不 the 需要 key 转点， point. 对吧？我们是靠重心交换，对吧？对，我们是靠重心去把距离拉开。所以说，你可以看到啊，是以这个点为一个 When 标 your 准。那么 left 你会发 shoulder 现 aims 刚 at the 好 ball, your body 左 should 肩 face 瞄准 directly 对 to 准 your 的 right 同时，你 side, 会发 not 现 front 你 right, 的 not 身体 back 是 right, 对准 exactly 你 to 的 the side. 右侧， That's your 正面的 standard 右侧 reference 方 point. 啊，不会 So 说 when 在 you 右 train your 前方， loop, 也不会 use 在 these 右 two 后方，刚 checkpoints. 好就是在 Left 右侧方 shoulder 是一 aiming at the 个 ball, 标 body 准的一个 facing 衡 right. 量方式。所以 Watch 说 my 你们 partner 在训 sends 练 one. 拉球的 I 时候， don't 可以 pull my 通过这 arm 个 back. I 刚 keep 才 my 说 arm 左肩瞄 still, 球 just 跟身 rotate 体 my 对向 body 右方 using peripheral 去作为一 vision. 个参考啊。来， Remember, 拉一个，你看 let 啊， your body do the 一 work. 个一个来， Keep your 哎， arm 看 framework 啊， stable 腰 and use weight 啊， transfer, not 手 your 不拉， hands to 啊， generate power. 对，先控制好，手就不动，哎，我就转体，用余光打，哎，打。那么。